Ecclesiae tuae, Domine, dona sanctifica, et concede ut per haec veneranda mysteria pane caelesti refici mereamur.